Ya, cɛ gua, cɛ kɔn dial ner gua̱n dial ti kɔn thin. Riɛk ëë ci tuɔɔk kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ti pay wä ti̱ni. Ci ruac niɛn kɛ thok buny, ka ruac kɛ yɛ kɛ thok nuɔrä. Go̱r rɔ ti riɛk ti ciek ciek ti bä lat. Ti ci bi wä lɔŋ. Ya riɛt ɛmɛ nhiam number one da riɛt cum gä. Kä nɛy diaal tin ti la kua̱r nuɔrä. Mɛn ram mi ŋuɛt kiɛ ram mi tekɛ lat dɔ̱diɛn mɛn ji̱ luak Kuɔth. O min dee lar ala riɛt cum kä jɛ nɛ. Ala ɔ mi ca ran näk kä kɔn. Ala nak jɛ kɛ kui̱ do̱r. Ala ɔ thilɛ crime dɔ̱diɛn mi ci dui̱r. Nak jɛ ni kɛ ɣöö do̱r nuäär. Ram mɔ go̱rɛ jɛ bi kɔn a guic jɛ la watdan kɔn diaal. Ko almost cirɛ kɛ watdu mi ca näk kɛ kui̱du. Ko mi ca i̱ jek kɛ cäŋ mɔ, cäŋ nak jɛ mɔ mɛni ji̱n bä dee näk. La cirɛ mi kɛn ni guadu. Tämɛ ti ni ti la na wäk mi pɛr na ci na li̱w. Tha̱a̱ŋ nath kɛ leaders ni ti both ti ku represent ni public. Wi̱i̱ na bi ran wä mi post ni ti ci ro̱d i̱ lot. At least di yi pɛl kɛ cäŋ mɔ di muc kɛ ni rɛw cäŋ dɔ̱diɛn di yi lat ko almost some post jɔc kɛ cikɛ ti thil luɔt ɛlɔŋ, cikɛ ti raan lat ŋa̱t ikɛ cäŋ kɛn nyiŋ development kɛ nyiŋ wuni. Ci jɛn cäŋ wi̱i̱n na ni ti wi̱i̱n kɛn bikɛ lɔw nɛn guic ni nyiŋ ŋa̱t ikɛ nyiŋ cäŋ cop kä kɛn ni ti kut wala post kɛ kui̱diɛn. Therefore give them a time. Cäŋ ni da̱r rɛw mɛni ji̱n ram mɔ bä. O ti tha̱a̱ŋ nath ti kɛn cikɛ nuɔri. Kɛ ji̱ luaak Kuɔth ti la raan li̱em ni wä mi tëë mi ca lar kɛ kui̱ luaak Kuɔth. Jɛn bi raan gakɔ. Cäŋ pɛr na dɔ̱ŋ bi raan wä mi lät ni nyiŋ a ti kɔ̱kiɛn. La almost la bä ŋa̱t a lɛl jɛn kur nɛy ti kɔ̱kiɛn la dual mɛni ji̱n bɔ jɛn ca i̱ bi näk kɛ ji̱ run ɔ mi la ja ŋa̱c kɛn ɛn mi ca yɛ näk la yɛn a kɛpɛ la mi di̱i̱t. Ka identity dun la mɛni ji̱ ram mɔ run mɛni ca i̱ bi man näk. La di bä kɛ kui̱du ci kui̱ ram dɔ̱diɛn kui̱du kɛ ruadu. La wä tha̱a̱ŋ nath mi ci wä gui̱i̱ jɛ ci ŋa̱t mi gɔaa run ran mi lɛ ran kɛn run kɛ kɛn situation in ti nath thin. La ti mi jek i̱ bec lɔŋ ji̱ ran kua dual ran ko di ran la riet mi di̱i̱t. Kä dɔŋ luth ran rɔɔdɛ ko ci riet mi jiäk cɛ dee bi ran thok ran. Ɛ nyɔk min dɔ̱diɛn yɛn i̱ din cua lo̱ la both. Puc mi ji̱n kuäär, ji̱n kuäär nɛni diaal. Ji̱n kuäär bär, ji̱n kuäär nuɔ̱ɔ̱ri, ji̱n kuäär buny. Mi serve na wä serve tek ran ci duer. Ci kɛn i̱ te ci ben ka school te cua lo̱ ci gaat bär ci kɛn bi kam raar. Ci duer jɛ lar la kumɛ jɛ lɛt, jɛ lar la ram mi tek kumɛ jɛ lɛt. Duno jɛ nɛ bɛ kulɛ nyoth i̱ ji̱n kuäär kɛn wä tik humanity. Mi ci raan li̱w bä. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ca kɛ näk go̱o̱ri jɛ bi yɛn a news ba reaction dun cäŋ ci raan lan ɣöö yɛn a nyiny kiɛ ti ŋut. Bi raan riet mi nyoth ɣöö nɛn i̱ min ca la̱t i̱ to̱ i̱ jiäk. Nɛ mɔ mi wi̱i̱ luäŋ ni kui̱ kɛɛl kä ruaadɛ bɛ jɔɔc ci ɣöö nɛn ci humanity kä ji̱ kiɛ ci leadership kä ji̱ ci rɛ mi kɔk ni rɔɔdu ko̱ tem bi jek. Humanity cɛ color, cɛ dor, cɛ gender, cɛ jɛ select. Humanity, humanity. Therefore mi ji̱n kuäär mi ŋäc responsibility dɛ kä ŋäc humanity. Self kɛn ti gan bär kä mɛn ti gan nuɔr bɔ kɛnɛ kiɛ mi ci gan nuɔr bɔ mi ca kɛ näk. Lam ni ja lar inɔ mɔ cɛ gɔaa. Mu raan wä kɔn wi̱i̱ a lɛt ciɛ diɛɛr kɔn kɛ kui̱ kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Bɛ jɔɔc ciɛ kɔk kɔn rɔ kɛ go̱o̱r kɔn wä tim mi bi kɔn cam. Cɛ bi lɛt ciɛ i̱ dundan humanity. Go̱o̱r jɛ ɔnɔ mɔ go̱o̱r dee yɛn ɛ guic ɛ nyɔk dee raan ɛ lat ɛn ɣöö cia gaat bär serve gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn jɔɔc kɛ innocent ci kɛn ɛ ŋäc kɛ ɣöö mi ŋäc kɛn ɛ tim ba lat ci kɛn dee ben duel gɔ̱rɔ. Kɛ tɔ̱ i̱ wal i̱ la latkɛ. Jɔɔc jɛ thilɛ mi ŋäc kɛnɛ wä cia tëkdiɛn kɛn gɔaa duun wä mɛn ci man kun la nak. La ri̱ŋkiɛn no̱o̱ŋ kɛ mɔ la bɛ jaa lar bɔ nɔmɔ jiɛkɛ cɛ gɔaa nɛy tin ni cua lɔ ci na näk kä no̱o̱ŋ kɛ piny ŋutkɛ. Nyɛ mɔ kulɛ jɔɔc ɔ nɛn lɛ diɛn kuäärun. Jɛn in di kam jɛ la riɛt com kɛn mɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ala nɛy tin näk na. Jɔɔc gua̱a̱ nak na thil rɛy wec gua̱a̱ mɛ nyuɔ̱n kɛ ni jɛ. Gua̱a̱ li̱w na thi̱n nak na thi̱n nak ni di jɛn diɔ̱k te wi̱c. Ɛ jɛn Abuɔl kɛnɛ Itäŋ. Nɛy ti näk na rɛy ka̱n i̱ tin te jɔk wec kɛ ji̱ Abuɔl wän nɛy ti näk na dup kɛnɛ ji̱ Itäŋ cikɛ ji̱ Itäŋ diaal bä kɛ kɛn bär in te kui̱c ɛmɛni. Thilɛ mi go̱r ɣöö dee lɛ wä duɔl nakä mi kir bi wa kua̱r riak duɔl kɛ kua̱r ŋukä. Ci jɛn Okay, rual i̱ ci tuɔɔk kam student ni kɛ police ni. Dee handle i̱ jɛ. Thiakä. Dee na break community dee na duɔl kɛ dee student dee kɛ duɔl dee kɛ lar malish ni dee ya moc buɔt dee ŋu lɛl kɛn dee la kum ja lɛt. Directly go̱r kɛ solution mi go̱r ni dee yan kɛ kuar a buɔl kɛn kuar itaŋ. Ɛ math dee kɛ jiök bia nɛy tin cua lo̱c ci na näk bia kɛ yiëk nöŋ thilɛ mi go̱r duɔl gaat a buɔl tin te rɛy wec tin te kuäär kɛ region. Kɛn ba yiëk jiök tɔ̱ kumɛ nöŋ na kɛ gaat kun tin te la kua̱r waradani bia gaat yiëk bia kɛ yiëk nöŋ. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t nɔmɔ kua̱r i̱ teŋ bä nɔ no̱o̱ŋ kɛ kɛn i̱ tɔn mi ciakɛ no̱o̱ŋ panykun bia wä kɛ thiec ji̱n. Jɛn ta̱a̱ la kumɛ jal lät nɔmɔ. Kɛ ji̱n responsibility kɛn accountability jäl kɛ kɛɛl. Ɛn tämɛ kumɛ Gambɛl mi nyothɛ wä nɛ tëëk riɛŋ mi di̱i̱t ɛn ɣöö jɛn nɛŋ naaw. Nikɛ ta̱a̱ mi muɔt ci ben ni ka lɛ mi thun tämɛ. Mi ci wä go̱r mun wi̱i̱ pur kɛ kak jɔwec Gambɛl ɛn dan ba i̱ jiök yɛ mun a buɔl wur ka buɔl. Ciɛ jɛn. Ɛ la wa authority kɛ responsibility duŋ a buɔl warada. But i̱ wa i̱ mi ca raan näk rɛy muɔ̱ɔ̱n a buɔl. I̱ ci kum a buɔl i̱ cɛ tek responsibility. Ɛ la wä teni responsibility ca accountability. Thilɛ accountability. Kɛn ji̱ a buɔl. Teni kɛn kɛ right kɛ ba mun thiec kɛ kɛ ban mi ca na näk rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Ca kɛ bi thiec. Kualɛ mi guic ni responsibility kɛn accountability wa ci kɛn jäl kɛɛl. Yɛn gua̱a̱th di ŋa̱c yɔn ni kumɛ tekɛ Gambɛl i̱ tëëk riɛk. Mi dɔ̱ŋ kuäär i̱ wudun thok buny tëëk mi cä gɔ̱rɔni. Ca wä lar nɛnɛ i̱ la kualɛ report i̱ riɛk ci tuɔɔk kä tha̱a̱ŋ waradani. Lɛ ko kua waradani mention ko kɛn waradani jɛn i̱ ta̱ŋ kɛn a buɔl kɛn da̱r wä. La Gambɛl warada. Mi go̱o̱r ɔ ba lɛ wä lar ɔ i̱ tha̱a̱ŋ war i̱ mi security ni ŋa̱t insecurity la dia tuɔɔk kä wä kam kä waradani. Ko lo̱k ko di go̱o̱r ko ba lo̱k ko ba thuɔ̱k ŋa̱c thuɔ̱k jani. Nɔ mëëdan guiɛ jɛ di gak kɛn gaat nuɔ̱r in te kum go. Ya, lɛl kɛ ni jɛ kɛ tit. Mi dɔ̱diɛn go̱o̱r di mat yɛl a kɔn ca kɔn kɛp ŋuɔ̱dan. Kä Gambɛl mi te kɔn in täm. Ela ɛn tha̱a̱ŋ nath da̱a̱n a guic Gatluak extremist dɔ̱ŋ lo̱k ni bɛr. Ɣöö cä kɛ ŋa̱c kɛɛliw. Kɛn gaat bär tin ti kuäärä. Ala kɔam ni tin kɔn in ca ka̱n ka̱n kɛ kɛ tet mëë ca ka̱n wä mot jul ŋäc ɛ luɔtdiɛn. The same ŋäc a lemi thu ŋäc ɛ luɔtdiɛn. Ɛn ɣöö jɛ la president kä ti finance kɛ kɛ, kä ti audit kɛ kɛ, kä ti police commission kɛ kɛ, kä ti justice kɛ kɛ. Yɔ mi ji̱n wi̱i̱ kä Gambela City ti finance kɛ kɛ, ti security kɛ kɛ, ti kuäär police ni min di̱i̱t tëë kɛ kɛ. Te tɔ̱ kanɛ kɛ kɛ purpose ko ba operation ba ka lat kɛ operation ti successful. Kä bikɛ ni den lat kɛ ti jiɛk ba ka gaŋ kɛ mi ci raan ben kä federal. Ba moc kɛ yow finance mi te ram mi ca de guic cɛ dɔŋ de kuäär yar. Yow tɔ̱ run ca bo kɛp ko ram te kɛ audit raan diɛn bɛ yow audit te tɔ̱ lat jɛ kɛ tit. Ɛ nyɔk ɛn justice. Ɛmɛn in ŋuɔ̱t ɛn ŋa̱t kɛ liw tëë pinydɛ. Ala wä kɛn prosecutor ni ka piny justice mi ci kɛn ji̱ luny kä raan dee kä raan luny. Kɛn investigators ni ala crime investigators, ŋa̱t, director kɛ crime investigators ni ka piny police commission. Ala maktab security just is running political activities. Thilɛ ŋa̱t thil technical work lɛt kä police. Guäth tɔn lat kɛ tit ko kɛ ta̱a̱ la dak kɛ kuäär wun. Mi ci kuäär Kentiba ala kuäär city mi ca nuäär. Bi kuäär security bɛ wä kä bɛ yi̱k wä kä bɛ. But bi kuäär police ni mi di̱i̱t bɛ yi̱k wä kä nuäär. But kanɛ lɛl nɔ ci kɛn kä mat kɛ dara kuäär police ni kuäär security. Ci kɛn finance ci kɛn a wä kan ci kɛn a lɛ go̱o̱r di nuɔr kɛ mat ci kɛ mat ci kɛn kɛ mat kɛ mɔ kɛ regional level. Therefore a mi ti thin ni mɔ. Position tɔ ca kɔ ku pay kɔ ba Gambel serve kɛ. O ba bɛr serve kɛ kɛ ti ba nuɔr victimize. Media ja thin ja kɛ kɛ. Mi tëë ram mi kuɛn thok buny ɛ la media duŋ police commission dan kɛnɛ media duŋ maktab kumɛ kä mɛn di̱i̱t. La press secretary duŋ government duŋ Gambel. Di ŋa̱c ni näŋ na kä ŋa̱ni di ŋa̱c kɛ ni ti kä maktab ni näŋ na to. To wänä kɛ president wec wänä kɛ police commission commissioner. Di ŋa̱c kɛ ni näŋ na ni kɛ report ni kiɛn. Mi ŋäc ram thok buny gɔaa la kuäni. Therefore ji̱n kuay lɛ jo̱o̱k ca käm ŋuɔ ca kɔn käm ŋuɔ dan ko media. Ba mi jiɛk lɛl ba wä report lam dɔ̱diɛn ci kä pan i̱ ci kuäär human right in dit kä Ethiopia ben. Ni di ci cu report ni ti, I mean, ni di ci receive. Ɛ jɛn wur cɔal wä thɔw kɔth ala kuäär ŋa̱di office manager duŋ president kɛ Minister of Justice. Minister of Justice gat a Bol näk ci man na. Kɛn jɛn kuäär police ni mi la gatdiɛn. Nɛy tɔ̱ kuɛ la report niɛn ni kɛn wä ka̱n nɛy ti ku lo̱k ni ɣöö cɔal kɛ ciöt wardakä gua̱a̱r nakä na thi̱n lo̱k kɛn ɣöö cɔal ni jɛ. Di yɛn guic dee kɛ thuɔ̱k la̱r kuäär human right. Cä dee tuɔɔk kuäär human right mi wä ruac jɛ yɛ ba ŋa̱t dee ba wak raar. Te tɔ̱ go̱o̱ri jɛ banɛ kɛ ŋa̱c guuk. Ɛ nyɔk mi duŋ student ni. Student ya ka̱m raar high school gɔaa. Mɛn student te college. Ala wi̱dan la ti cuŋ kɛ nɛy diaal, nɛy diaal tëkdiɛn gɔaa. Ala ɣän ta̱kɛ experience mi gɔaa mi dan ca gaat kɔn ka̱m raar kä thi̱ji̱n ci gaat rɔ näk kä Maremia duŋ Gambɛl. Mar buth näk kɛ rɔ näk rɔ cäŋ ram ya bɛr dɔ̱ mac thilɛ. Mëë ci gaat bɛr cop kä Abuɔbɔ. Police ni tin gaŋ naat ila ku police ni thiec jiɛn kɛn bɛr gaat rɔ dhol nuɔrɛ da̱ŋ wäl dhieec cu kɛn ram kɛl nɛ wäl ŋuan cuakä näk kɛn diaal. Therefore nɔmɔ cä dee mi ruëëc wi̱i̱ ran mi ji̱ ram mi tekä Gambɛl. Mi ci na ben kɛ go̱r nɔ ka̱n kɛ tik ba dee force tha̱a̱n dee jak dee ben kä high school dee gaat ben ka̱m raar dee tha̱a̱n dee wä kui̱ yɛrɛ college dee gaat te college ti wä ka̱m raar. Kɛ college mi cɛ ci kɛ Gambɛl University, Gambɛl University gaŋ ji̱ federal. Kɛ secure gua cɛ ci kɛ college mi kɔn college mi cɛ lɛp thin mi dan ŋa̱c jɛ. Therefore wuni kɔn diaal kɛ kɔn na kɔn nuɔri. Mi ji̱ ŋa̱t mi te kumɛ cɛ ni dee mi advice lɛ ni mi jiɛk but kɛn tik nɛni diaal kɛ. Tämɛ la diaal di̱n ɣöö nɛn dee kui̱c mi jɛn dee ala lɛt mi ŋa̱t jiäkä. Bɛ jɛ lɔŋ tämɛ canɛ com ni kɛ ɣöö nɛn duaran ni kɛ ɣöö di gɔ̱a̱r kɛ ɣöö i̱ mɛ ci tuɔɔk ɛ jiäkä cäŋ lat ni ɛ duɔ̱ɔ̱p malkä. Cu jiäk dee kulɛ bal lɔŋ kɛ ɣöö la raan ɛ wok mi gɔ̱a̱r ni ti kɔŋ ba i̱ kulɛ nyoth nɛn ɛ kɛn lɔcdu jiäkä kɛ ɣöö ca ciɛ muɔr nɛ. At least i̱ run mi wi̱c jiɛn kuäärä jɛn community bi luny thi̱n nɔmɔ thilɛ gua̱r dɔ̱ŋ buuth thi̱n. La kɔn ci kɔn bi ŋuaŋ kɛ ruany lät kɔn kɛ rou. Kɛ ɣän ta̱a̱n cä kɔn understand kɛ jɛ ŋäc ɛn canɛ bi lat yi. Duundɛ ɣöö ben mɛn ŋa̱cɛ bɛ lat yɔ gua̱a̱th in ci buɔ̱m ran thuk ci ran ŋuaŋ thi̱n bi ran lɛ päl. Jɛn in go̱o̱rä di lar yɛ guuk. Lastly, ala yɛn student ni tëë ci gak kɛ kumɛ. Ɛ jɛn lar la lat kɛ student ni. Kumɛ, student la gak ni kɛn kɛ kumɛ. Mi tëë mi jiɛm ɛ mi ci ɣöö ca yɛ da̱a̱k kä bɛr yɛn ɛ nuɔri. Ala ɣöö student ni bɛr kɛn student nuɔri dee gak ni kɛn kɛ kumɛ dee rɔ̱diɛn mat ɣöö ŋu jak yɛn ɣal kä nak mɔ. Kum ni ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la ka gɛɛr student ni. Mi tëë mi jiɛm mi ci kɛn ɛ lo̱k. Kɛ ɣöö kɛ la buɔ̱m wecdä. Therefore ɣöö cɛ jɔɔc wec tëë kɛ wuni kɛ yɛn. Te ŋɔkiɛn ti jiɛ wec, I don't know, kuacɛ ciöt dee cɔl kɛ. Ala ɛŋ nyɔk yɛn ŋuɛni diaal, te la ŋuɛni nuɔri diaal te kä Ethiopia. Ala cua guic ni solution ni tëëk ram mi dɔŋ bi nɔ. Ala gaat mani kɔn ci kɛn decide bikɛ kɔn nɛk, ci jɛn ci kiɛn guic mɛni mun ci kɛn mun dan kan kɛ duɔ̱m mi jiɛk. Ikɛ ciöt biosphere, biosphere mi kan research in ci inclusive kɛn idial participate thin. Ca mun mi more than half of the regional land surface ca kan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɛn mi thil ram mi ci ruac thin. Thil ram bi pɛn nhial. Thilɛ jɛ, thil ram bi pɛn nhial. Ci yɛn itin Christian yɛn ba ti dial thuk, Yesu, please. Go̱o̱rɛ jɛ bia ŋa̱c wun ɛnɛ thil ram bi ben nhial mi bi problem dial bi thuk puɔ̱nydu. La ci yɛn go̱o̱rɛ jɛ kɔn ti kɔn human resource mi ro̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ nyuɔth ji̱ Ethiopia dial wun ɛnɛ kɔn ɛ kɔla ji̱ wec tɔ. Kɔ ji̱ raan mi ŋuan ji̱n ji̱ wec, jɛn wec ji̱n gua̱n wec. Jɛn in gui yɛn ci kuäär Ethiopia cɛ lar Gambɛl ci tin nuɔ̱ɔ̱r thin gɔrɔ. Kuoth jɛn ŋam mi thil lat liaa. Therefore mi thil mi lätdi thil mi dee ben ci rik ram ci liw. That is it. Jɛn ta̱a̱n dee interpret kɛ jɛ. I̱ yɛn ba ti diaal jek a pal. Kä ca yɛ jiök ŋam mi thil lat liaa. Lat wä ca wä lat cɛ lon lat tɛn kɛ ruadɛ ɛn duɔr kɛ liw. Bi yik lat kɛ jiɛn bi yik lat ji̱n bä ruadɛ kulɛ gɛr. Ci te guiɛ bɛl kɔn kuar, ci kuar dual. Kɔn dial bä canɛ dual. Kɛ ɣöö mi dual na ko̱n ɛnɛ wä na, wa warɛga la̱r i̱ kɛ ɣöö dee na kac raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mal kɛ ɣöö dee riɛk ɛn cual ɔ nɛŋ na dee wä condemn. Ɛ dual na ɛn I remember mi dan ci nɛ kɔn ɣɔn ɛl kɛ duŋ pi̱i̱ni mëë ci tuɔɔk Gambɛl jɛn ɛ ka̱n ɛ kac dɔɔr. Ca agree kɔn na kɛ ɣöö ca wä go̱r nɛ diɔ̱k ti dee thany. Cä wä ɣän bä thany, number one, ɛ ŋa dɔ̱ŋ. Cu ni agree kɔn dam bä däk la run ni burom. Dee ci ni burom ci na bi nyɔk dual. Kɛ duŋ pi̱i̱ni ko math ni pi̱i̱ muɔl ni ci pi̱i̱ jɛn ni pay kɛ luak jiɛn ci muɔl bin kuäär ya pi̱i̱ yuŋ. Ɛla ɣöö ta̱a̱ kuɔn mi na liŋ i̱ kɛn wee dee kɔn nyaŋ wäk dee ruɔk, lek. Kɛ ɣöö mi cɛ kula biɛ dee kɔn kula liŋ. Cu duɔ̱ɔ̱r a ɣöö ba wä ŋa bi lath ŋuɔ̱t ɛm. Therefore, mɛn i̱ te kɛn kuɔn kɛn nyaŋ wäk dee kɛn ruɔk lek. Kɛ ɣöö thil ram mi ci risk kɛn ŋuɔ̱t i̱ cam kɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ yi ta̱a̱ dan tämɛ. Ɛ? Tëëkɛ cua lo̱ bɛ ku mɛk ɛ gat cä kɔn bi luäk. Nɛy ti pay li̱w mëë caŋ ɛ guam mɛ, nɛy ti te kä ba̱th in nhiam kɛ dɔ̱ŋ i̱ ji̱ ŋun nath. Kui̱ kɛn ɛ bɛ pua̱nykiɛn cop i̱ ba kä näk. The same mɛ nɛy ti ci wä näm ci ji̱ ŋun nath. Kɛ ɣöö nɛy ti näk na ka̱n kä yɛ. Mi dan ya kɔl ar i̱ ran defense force. Thil ram ran defense force mi näk na. Kɛn nɛy ti näk na nyɔk kɛn jɛ kɛn cin ŋa̱t nyɔk lɛl. Ɛ? Ɛla wä bɛ guiy dɔ̱ŋ i̱ yɛ ŋak kɛn wä mɛn wal a rɔm cuɛ kɛ yiër bi kɛn wä bɛ ku mɛk. Ɛ jɛn tekɛ kɔn. Therefore guiy jɛ dee kɔn ɛ gɛr. Ya cä wä bär ɛlɔ̱ŋ bia te mal.